Hi children, happy to see you. I am your teacher Vinodini from Bharadasana Metric Higher Secondary School, Arakonam. Children, today I am going to teach you a topic from English for LKG kids. Can you tell me what was the last topic? Yes, the last topic we learned now words from A to F, and today we are going to learn words from G to M. So today's topic is G to M words. What's the first letter today we are going to learn is G. What letter is this? G. G comes after F. So G for gun. What is this? Gun. Dishum, dishum. Who will have the gun? Yes, policeman will have the gun. Can you tell me the spelling for gun? G-U-N. Gun. Spell it out one more time. G-U-N. Gun. G for gun. What is this? Gun. And children, see, you have 4 lines notebook, right? In that, the same way you have 4 lines. A top pink line, top blue line, bottom blue line, and the bottom pink line. This is the way even in your notebook is arranged. In this, you are going to write the spelling of gun. Shall we write? You are ready? What is the spelling for gun? G-U-N. Gun. So, you are going to write in this 4 lines. Shall we? Come, let's write. G first. To write G, first draw one right open curve. Just go up and touch the top blue line and draw one sleeping line and a standing line till the bottom blue line. This is the letter G. The next letter for gun is G. U. How to write U? Touch the top pink line, okay? From there, come down and just go and draw upward open curve till the top pink line. This is U. J-U. The next letter is N. To write N, draw a standing line from the top pink line to bottom blue line, and from the top pink line, draw one slanting line, and from the bottom blue line, just go up and touch the top pink line. What letter is this? Letter N. G-U-N. Gun. What's the spelling for gun? G-U-N. Gun. Gun is tuppaki. Enadhu? Tuppaki. The spelling for gun is G-U-N. Gun. Okay. What is the next letter will come after G? What's the next letter? Can you tell me? Yeah, you're correct. The next letter is H. H comes after G. H for hen. What is this? H for hen. It gives us chicken, right? We'll eat. It will be very tasty, right? The spelling for hen is H-E-N. Hen. Hen is என்னமா? கோழி. என்னது? கோழி. எல்லாருக்கும் வீட்லயும் கோழி இருக்கா? எங்க வீட்ல கோழி இருக்கு. உங்க வீட்ல இருக்குங்களா? இல்லையா? சரி பரவாயில்ல. இதுதான் என்னது? கோழி. அதாவது hen. H-E-N. Hen. What is this? Hen. H-E-N. Hen. Shall we write the spelling for hen? You are going to tell and I am going to write. Shall we? To write hen, first draw one standing line from the top pink line to bottom blue line like this. A standing line. The same way, draw one more standing line near to it, and by touching this, draw a sleeping line. What is this? Letter H. What is this? H. Then for hen is H-E-N. What's the next letter? E. How to write E? Draw one standing line from the top pink line to bottom blue line, okay? Just keep your pencil on the top pink line and draw one standing line like this, and draw one sleeping line and another sleeping line and another sleeping line in the bottom blue line. This is E. H-E. What's the next letter? N. How to write N? Standing line, slanting line and a standing line like this. This is the way you have to write the spelling for hen. H-E-N. Spell it out with me. H-E-N. Hen. What's the spelling for hen? H-E-N. Hen. So kids, what's the spelling for hen? H-E-N. Hen. Then what's the next letter? The next letter of H is
I. I comes after H. H க்கு அடுத்து என்ன லெட்டர் வரும்? I. என்னது இது? I. I for ice. I for ice. Ice எப்படிமா இருக்கும்? சில்லுன்னு இருக்கும்ல, ஐஸ் கட்டி, சரிங்களா? அதுதான் I, ice. Shall we spell it out? I, C, E. Ice. I, C, E. Ice. Shall we write the spelling for ice? My kids are very clear, right? Shall we write? Tell me the spelling for ice. I, C, E. Ice. Shall we write one by one? The first letter is I. How to write the I? From the top pink line, draw one standing line till the bottom blue line like this. Okay. And draw one sleeping line on the top pink line and draw one more sleeping line in the bottom blue line. What letter is this? Letter I. Next letter is C. Draw one right open curve from the top pink line to bottom blue line. This is the letter C. What's the next letter? I, C, E. Ice. How to write E? Standing line from the top pink line to bottom blue line. Draw one sleeping line in the top pink line and one more sleeping line in the bottom blue line and one more sleeping line in the bottom blue line. The second bottom blue line. This is the letter E. I, C, E. Ice. The spelling for ice is I, C, E. Ice. Children, follow me, okay? Just write like this. I, C, E. Ice. Okay. What's the next letter will come after I? I க்கு அடுத்து என்ன letter வரும்? I. Next letter? Yeah, it is J. J for jam. என்னதுமா இது? Jam. எல்லாருக்கும் jam பிடிக்கும் தானே? Everyone likes jam, right? Ma'am likes so much. Do you like jam? Even you like jam. Okay, this is jam. J for jam. J, A, M. Jam. What is this? J, A, M. Jam. Jam will taste super, right? Taste good, right? Tell me one more time the spelling for jam. J, A, M. Jam. இப்போ நம்ம எழுதலாமா ஜாமோட spelling? Shall we write? You are ready? The first letter for jam is J. How to write J? A standing line from the top pink line to bottom line and just go and draw one upward open curve like this in the bottom blue line and draw one sleeping line on the top pink line. This is letter J. What letter is this? J. What comes after J in the jam? A. Jamல அடுத்த எழுத்து என்னதுமா? A. J க்கு அடுத்து A வரும். How to write A? Slanting line and again one more slanting line like this. In the center draw one sleeping line. This is the letter A. J, A. The next letter is M. You're correct. How to write M? Draw one standing line like this from the top pink line to bottom blue line. From the top pink line, draw one slanting line and touch the bottom blue line. From here, just go up, okay, by the slanting line and touch the top pink line. From there, draw one standing line. This is the letter M. J, A, M. Jam. What's the spelling for jam? J, A, M. Jam. The spelling for a jam is? Yeah, you're correct. J, A, M. Jam. இதே மாதிரி தான் எழுதணும், ஓகேங்களா? Then what's the next letter? What's the next letter of J? J க்கு அடுத்து என்ன வரும்? Yeah, it is K. K for key. என்னதுமா இது? Key. K for key. Key னா என்ன? சாவி. என்னது? சாவி. It is used to unlock the door. Door பூட்டி இருந்தா என்ன பண்ணணும்? அதை திறக்க உதவும். அதுதான் என்னது? Key. சாவி. The spelling for key is K, E, Y. Key. Keyயோட spelling என்னம்மா? K, E, Y. Key. Shall we write the spelling for key? You are ready? Come, let's write together. The first letter for key is K. How to write K?
just draw one standing line like this from the top pink line to bottom blue line. From the top pink line, just draw one slanting line till the top blue line. Again from the center, draw one slanting line till the bottom blue line. This is the letter K. What letter is this? K. The next letter is E. How to write E? I teach you, right? Standing line from the top pink line to bottom blue line. From the top, just draw one sleeping line like this. In the top blue line also draw one sleeping line. Again the same way, draw one more sleeping line in the bottom blue line. This is the letter E. K, E. The next letter is Y. How to write Y? Draw one slanting line from the top pink line to top blue line. From the top pink line, draw one forward slanting line from the top to bottom blue line. Understood? K, E, Y. Key. This is the way you have to write the spelling for key. Shall we tell one more time? K, E, Y. Key. The spelling for key is K, E, Y. Key. Okay, fine. Children, what's the next letter? Can you guess? Yeah, it is L. L comes after K. L for leg. What is this? Leg. Leg is to walk, run, jump. For everything, right? Leg is used to walk. நம்மளுக்கு கால் என்னெல்லாம் எதுக்கெல்லாம் பயன்படுது? ஓடுறதுக்கு, குதிக்கிறதுக்கு, நடக்கிறதுக்கெல்லாம் பயன்படுது இல்லைங்களா? அதுதான் L for leg. லெக்னா என்ன? கால். Leg. The spelling for leg is L E G. Leg. The spelling for leg is L E G. Leg. Shall we write the spelling for leg? You are ready? எழுதலாமா? எழுதலாமா? Okay. What's the first letter for leg? L. How to write L? Just draw one standing line from the top pink line to bottom blue line. In the bottom blue line, just draw one sleeping line like this. This is the letter L. What letter is this? L. Then the next letter for leg is E. How to write E? The same way, just draw one standing line like this and draw one sleeping line. Again one more sleeping line in the top blue line and one more sleeping line in the bottom blue line. This is the letter E. L E. The next letter G. To write G, first draw one right open curve. Just go up and touch the top blue line. In the top blue line, draw one sleeping line and from there just draw one standing line till the bottom blue line. This is the letter G. Shall we spell it out? சொல்லலாமா திருப்பியும்? L E G. Leg. The spelling for leg is L E G. Leg. What is the spelling for leg? Yeah, L E G. Leg. The spelling for leg is L E G. Leg. Okay children, what is the next letter of L? And this letter is the final letter today we are going to learn in this session. The next letter is M. M comes after L. L க்கு அடுத்து வரக்கூடிய எழுத்து என்னதுமா? M. M க்கான வார்த்தையை தான் பார்க்க போறோம். ஓகேங்களா? M for man. Who is he? He is a man. Man னா யாரு? ஆண். சரிங்களா? M A N. Man. The spelling for man is M A N. Man. The spelling for man is, tell me once. M A N. Man. Shall we write? You are ready to write? Come, we'll write together. First letter in man is M. How to write M? Draw one standing line from the top pink line to bottom blue line. In the top pink line, just draw one standing line till the bottom blue line. From here, just go up and touch the top pink line by a slanting line. Okay. From there, just draw one standing line like this. This is the letter M. What letter is this? Letter M. What letter is this? Letter M.
The next letter, A. Man, right? M-A-N. So the next letter is A. How to write A? From the top pink line, just draw one standing line, slanting line like this. By touching this slanting line, just draw one more slanting line from the top to bottom blue line. In the center, draw one sleeping line. This is the letter A. What letter is this? Letter A. The next letter, it is N. Yeah, you are correct. How to write N? Draw one standing line like this from the top to bottom blue line, and draw one more slanting line from the top pink line to bottom blue line. From here, just draw one standing line like this till the top pink line. This is the letter N. What letter is this? Letter N. Shall we spell it out one more time? M-A-N. Man. The spelling for man is M-A-N. Man. Children, in this class, what's the first word we learned? It is gun. Can you tell me the spelling for gun? Yeah, G-U-N. Then, what's the word for L? L for leg. Can you spell it out? L-E-G. Leg. L for leg. So, my kids are very clear in this class. In this, we have attached question bank also. Your first Roman is, you have to write the dictated words from G to M. Ma'am வந்து உங்களுக்கு G to M லந்து ஏதாவது வார்த்தைகள் சொல்லுவேன். அதுக்கான ஸ்பெல்லிங்ஸ் சரிங்களா, அதுக்கான ஸ்பெல்லிங்ஸை நீங்கள் எழுதணும். அதுதான் ஃபர்ஸ்ட் ரோமன் சரிங்களா. The next Roman, you have to tick the correct answer for the pictures. இந்த பிக்சருக்கான ஸ்பெல்லிங்கை நீங்கள் பார்த்து கரெக்டாக டிக் பண்ணணும். லைக் ஃபார் எக்ஸாம்பிள், வாட் இஸ் திஸ்? திஸ் இஸ் கன். என்னதுமா இது? கன். பட் இங்கே வந்து ரெண்டு டிஃப்ரெண்ட் ஸ்பெல்லிங் கொடுத்துருக்காங்க. இதில் எது கரெக்டான ஸ்பெல்லிங்னு நீங்கள் கண்டுபிடிச்சி அதை டிக் பண்ணணும். ஃபர்ஸ்ட் ஒன் கன், எம்யூஜி. கன்னுக்கான ஸ்பெல்லிங்கா? இல்லை. அப்போ த நெக்ஸ்ட் ஒன் படிக்கலாமா? ஜியூஎன். ஸோ கன்னுக்கான ஸ்பெல்லிங் ஜியூஎன். கன் தானே கரெக்டு. அதை வந்து நீங்கள் ஜஸ்ட் இது மாதிரி டிக் பண்ணணும். புரிஞ்சிச்சிங்களா? அதுதான் செகண்ட் ரோமன். ஓகே, த நெக்ஸ்ட் ரோமன் இஸ் யூ ஆர் கோனா ரைட் தி மிஸ்ஸிங் லெட்டர்ஸ். இந்த இந்த வார்த்தைக்கான இடையில வந்து ஒரு சில எழுத்துக்களை விட்டுட்டு இருப்பாங்க சரிங்களா. பிளாங்காக டேஷ் கொடுத்துருப்பாங்க. அந்த டேஷில் என்ன வரும்னு நீங்கள் ஃபில் பண்ண போகிறீங்க. ஃபார் எக்ஸாம்பிள், ஹெச் டேஷ் ஹென். அப்போ என்ன வரும்? ஹென். ஹெச் டேஷ் என்ல அப்போ டேஷில் என்ன வரும்? இ வரும். ஸோ யூ ஹேவ் டு ரைட் இ. ஹெச் இ என். ஹென். ஓகேங்களா? அதே மாதிரி யூ ஹேவ் டு ஃபில் திஸ் ரோமன் ஃபுல்லி. அண்ட் த நெக்ஸ்ட் ரோமன், you have to make a new word. okay, இங்கே வந்து ஒரு சில எழுத்துக்கள் கொடுத்துருப்பாங்க. இந்த எழுத்துக்களை இங்கே இருக்கிற ஒரு எழுத்தோட ஜாயின் பண்ணி நீங்கள் ஒரு புது எழுத்தை உருவாக்கணும் சரிங்களா. you have to join these spellings and you have to make a new word like M A M A. you have to join N with it. அப்போது AM A கூட N சேரும்போது என்னவா மாறும்? அது மேனாக மாறும். ஸோ அந்த வார்த்தையை இங்கே எழுதணும். M A N. மேன். ஓகேங்களா? இதை வந்து அதே மாதிரி நீங்கள் ஜாயின் பண்ணி ஒரு புது வார்த்தையாக உருவாக்கி எழுதணும். ஸோ கிட்ஸ், இன் திஸ் கிளாஸ் வி லேர்ன் அ லெட்டர்ஸ் வேர்ட் ஃப்ரம் G to M. ஓகேங்களா? இதை நீங்கள் வீட்டில் ப்ராக்டிஸ் பண்ணிவிட்டு ஜஸ்ட் கோ த்ரூ யர் செல்ஃப் அசஸ்மெண்ட் அண்ட் மேக் இட் ஃபினிஷ்ட். ஸோ பி கிளியர் வித் திஸ் and we'll see you in the next class. Thank you. Bye bye.